Bugün günlerden yağmur. Bana bir kurye, Lalamove ve Porter adlı 3 tane uygulamayı ortak kullanmaya çalışacağım. Yağmurluk seçimini yaparken İstanbul trafiği. Ama işte ticarette burada. Bizim işler de buralarda dönüyor arkadaşlar. Kışın ve yağmurun olmazsa olmazı. Elcik ve elcik ısıtma. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kartal yolsa. Yağmur yine yağmaya başladı.